December Da Pangthokkadouriba Territorial Army Recruitment Da Saruk Yagadouriba Candidate Singgi DAMAKTA Retired Colonel Muhammad SAHID Khana ACHANGBA SENFAM PUTHOKLAGA Integrated Development Organization IDO na SINDUNA Recruitment ASIGA mari LEINANA NUMIT kunigi OIBA CAPSULE course ama NGASIDAGI LILONG IPHAM da LEIBA Organization ASIGI SHANGLEN da HOUDOKKHRE SIFANI thokna KHAIDOKLAGA PANGTHOKKADOURIBA CAPSULE course HOUDOKPAGI thoramatuda 31 AR LILONGI IC Bim Lal Sestra IDO gi President Alhas Rosan Khan Lilong Sports Association LSA gi Vice President Retired Sub Inspector Alhaj Ali Hassan IDO gi Vice President MD Abdul Hasim Social Worker Lucky Ahmad Amadi Taekwondo Academy Lilong gi Chief Coach Retired Naib MD Imamuddin President Member Oina Saruk Yaki Thoramadugi Nungi Oiba Warol Pibada MD Abdul Hassan Hai Hauziki Matamasi Yamna competitive oire Lenga ki thabak ama changba haibasi araiba OIDRE manipur lenga ke thabak changbada low inkol yonabagi thawong kaya chathanarакли asigumba phibam asida sel tingdana army ki thabak tawhaningba singi damakta retired colonel Muhammad SAHID Khana achangba SENFAM jing PUTHOKLAGA capsule course asi pangthokpani haiba wafam thamki Bim Laks Restaurant High Army ki thabak changba haibasi araiba amadinate adubu retired colonel SAHID na sponsor tawduna capsule course ama tawriba sina recruitment asida chawna mateng oihalagani course asida saruk yariba kudimak mai pakpo oirasanu karigumba mathau tarabadi 31 AR Lilong post ta lakpiduna physical test ki damakta training lawbasu yagani haiki panbayai colonel Muhammad SAHID Khana army da changdringaida inkumja lising mochama panmaudra mangadagi youth singi education amadi career ki lamda lepa leitana contribution kaya piduna lakti COVID ki mamang na su mga taruk matang si mga klase si tawzare o si tono COVID ki matong taki kita marak sada thakaro ba matong da andaki December ki mari da Pangthokkadouriba release di Yagadouriba si makumaina Lilong Sports Association da physically training yauriba singi maikai dagi parents dagi aduga chhatra sing dagi asigumba kanagadaba lairagadi harasu tawbugumna tawbiyo haibagi proposal ama lakpadagi masitela busatela ko tawsi haidana lemnaraba matungda akwai nasigi pungsanasi koi opening ceremony asi ko pangthoksabi adukaina kari tawsige haina kanarabada tapi tabigada masite expert king कोई बरम साना लेरे इंशाल्लाह कोई लंबा मसलुसल लेरे तो जोना ना कोई तभी होते हैं तब थे लोगना मतिक सारे भी एक्सपर्ट क्या लोग नहीं मशीना तभी बड़े थाबक से तो सोचना ना कोई तो मतिक वही के लिए है ना खंजरगा कोई थाजा बाबू लोग ना एक अल्लाह ने इधर कोई थाबक से साथ बता कोई दिन मत थवा याव ना कोई थाबक खुदी मत तो मिनसी है बसी मान मत थमजरी कोई ना मसी तौबा है बस ता Pesakara sangi kali tausike hala tauki basing jo Lilong praja sing kana gumana sponsor tauga tauki bag magta ne to handak su kana tausike hana khane ri gaida akogi founder member weliba huzu sing masade bihar da lediba manipur ke su muslim sing ke marak ki a thasi yes power mathang karak tan colonial ki haba ki karane lain haina bod aduge Pangthokkadouriba Territorial SAHID Khana masi sponsor tawzarage ina samo puthokjarage na haira podigi masi haira koi nakoi mayabu kudong samo pivi ke dor basi mahaki zaria degi mahana sponsor tawrigi na haira ke adudegi asamo mai papa madum HOUDOKKHRE ane nawi ये अच्छी सुनहरी मौका है कि ऐसा मौका आप लोग को बार मिलना कठिन है वो आप लोग के सामने इतनी मेहनत करके हमारे दाहिने और बाएं जो बैठे बस है इसमें साथ एक समय स्टाफ भी आप पीछे लगे हुए हैं ये आप लोगों को भविष्य बनाने के लिए ये कार्रवाई की जा रही है इसमें आप जितना हो सके अपने दिलों जान लगा के आप इस ट्रेनिंग को सफलता प्राप्त कीजिए इसके लिए से होने वाले जो भी सहयोग आपको मिलनी होगी वो पक्का कोशिश करेंगे पक्का दिलाएंगे हमारा टीम यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है आधा किलोमीटर आगे जो पुलिस
स्टेशन है उसके बगल में ही है, तो हम लोग वहाँ हमेशा मौजूद रहते हैं। आप वहाँ आ जाइए, आपको फिजिकल करने के लिए भी